Nangponlo. Si alamthe abang ke lapulo, itum patumi labangso Team Karbi Anglong atum pen public interaction labangso amei along itum MLA Dorsing Ronghang kisuman ethe thini alamthe aputhak nelitum kachesong, songja atum aphan, kachesong atum aphan itum junodak alamthe nangpu, labangso alamthe apotsi itum alangliphan pini labangso alamthe aphan si reply piji. Si kechengsi itum KSYC amei pupu Longso Daringlen alangli ahin pensi labangso alamthe jaipon itum. Ante itum Karbi Student Association lapen KSYC atum patumi Team Karbi Anglong pen CM interaction program, bangso program kebi along Howraghat MLA akehai Dorsing Ronghang kedamtang Karbi akhei atum ning isi dun nang lapen longle phelang angtan pen nangchongvir atum arideng pen jok nang pu halaso kachesong lapen halaso kamatha riso ejang atum aphan ingcham lapen anyung ru kachiri pu kepangbar abang ke aphrangsi nelitum kadokave ta khei kachinghon a-Karbi arat atum nangtum ningduk chepaklanglo. Lapen nelitum pini bangso pherangke amei pen Dorsing Ronghang kehai aphan kethan nangtum abang lapu henlo. Je bang labangso PGR, VGR alongle lapen Karbi akhei alongle angtan nangchongvir atum arideng pen jok nang pu kachesong abang ke nelitum ka-sacrifice, nelitum akhei longri aphan kachehodai ke lahai kachilem alam adi. Lapen alangphan dak pensi pudak nangtum, nelitum a-sentiment lapen nelitum longle phelang khei mei kachinghon pen nanglitum nangchilemri. Athe nelitum e-ok epran evi ingthe karjong tame labangso akhei, Karbi akhei lapen angtan pen nangchongvir atum arideng pen Karbi akhei alongle jok nang pu chehodai pameka. Lasi ladak laso nanglitum nangchilem thap nangputhap nangpuru pute itum mantu kachechakche. Apotsi Dorsing Ronghang MLA akehai ke Karbi akhei aphan chinghon chinghon he alam abang masa pun neli pajir nangtum. Alangli la-ansi Howraghat a-constituency, Legislative Assembly a-constituency Karbi arat aphan la-ansi alangli kepangdailo je alangli Karbi atum dopik puvoiphit tame alangli personal PA an tame, a-PA an tame Karbi akhei atum apun achak do pu alangli mathathe. Konane angtan pen nangchongvir akeche aphan si alangli PA do, PA ta kipi lapen Karbi atum keduk kela inglong atok ano pen arat tame vaing pu tame la Dorsing Ronghang hula keche le angtan pen nangchongvir akeche alongsi akengri si damji. Lason katherak nang dolo, laso ta kali alangli. Non nelitum kachesong atum halaso nangpinrem abang ke alangli tangka kangri-ong lapen jasemet pek ke CM Tuliram Ronghang aning parongji pu. Mane non MLA election nanglang lo ticket longle pade pa, longle pade pa dadang pu alangli. CM Tuliram Ronghang aphan aning parongji pu ajoine si la nelitum aphan nangning jithar nangji tu lake nelitum ke mantu ta progress. Lapen nelitum pini labangso pherangke amei pensi Dorsing Ronghang ke han pudam tung. Je alangli prapjin pen labangso kachesong arat aphan diya chuang hip te Karbi Anglong atok ano. Nelitum suluk sudak pen mate kachesong padoji, jongsi alangli prapjin pen jongsi diya chuang hip te. La-ansi neli lapen. Ton puthot neli. Tangte puthot nangtum nelitum achok ateng nang kevang thek apot nangtum tame suri suri kero puthot neli pen nangpajirdi. Lasi kedamtang Arkoi hini, ada ningkan kimi lo, areng lo ningkan kimi, laso puthot arni ilitum jasemet Karbi akhei atum kaprek aphan kali, longri longpat lapen khei keraikom thim nangji pu labangso along isi self realization labangso a-program atum deng. Karbi atum longle chikubir be bole mentu chikubir lang pu isi a-message si kepon. Ladak kapinrem abang kangtong thap aphan le atum keklem kali. Labang atum pen klardak nangtum pachini atum. Halaso along abangke ilitum pen ningduk kachepaklang along komane abangke menang aphan ning chepa-oilo, komane abang kaprek kaprek un-an abangke kachiru kacharna mek ri mek lang pen seta me labangso asai abang atum bipon. Seta pini patumi Team Karbi Anglong pen kapatir pipon labangso interaction meet mate la chihut chiput chetong sar labangso amei along abangke pini MLA Dorsing Ronghang kehai abangke lake nelitum dak lo kethe kare sujang saide pu Teron sar atum nangchenglo kaprek kaprek. Ilitum arta kedo muchot atum anta me labangso kachesong along nangchetudun nangcherapdun atum aphan anta alangli abangke anuhi kachiri lapen tangcham lap ingcham cheman-et pusi alangli rat along lamthe kejai. Tangte ilitum dak kamunthi meme alam abangke lahelo, pini Team Karbi Anglong atum interaction meet along abangke pini rat apharman kachesong atum against ilitum karjap thip atum apharman, mate alangtum a-against si alangtum lamthe kejai aphan interaction mira abang ke phai ma. Labang ilitum pen karju kangtung mate kachini kangtung alamthe abang aja. Pini ahok ahok interaction meet jongsi alangtum pedoji pulo tangte longri akesung aphan alangtum chingvai nangji. Konatsi aron ri pen kedobom, keklembom kedobom ma. Lapen chenglok, Karbi Anglong Autonomous Council labangso kacharibom atum pini Karbi Anglong a-issue mokha kopipisi kedo ma, halahai thap merang pen chiru chipu kedo ni, sini tum nang kamatha. Seta, pini MLA Dorsing Ronghang abangke, pini ivi thik, imek rimek lang pen, labangso kachesongji pu labangso angdeng ana kachesik atum aphan mate isi khei asong japo, song japi atum aphan seta alangli ingcham pu kipu abangke lake. Nelitum lapen kaprek Karbi Anglong, Karbi Anglong arat mate Karbi akhei aphan kopai kelang lo kaprek avelo pusi nelitum nangchokra. Si labangso aphuthak abangke nelitum alangliphan jasemet kapinrem pon abangke sudah. Labangke mo non phir lapuson abangke alangli klemkledet nangji. Jongsi kenangsot pulo tangte pini Dorsing Ronghang kechokche kelele konatsi alangli keklem kechokche ma pu abangke lake apor nanglelo pulo tangte tame jongdak nangkokji labangke. Seta pini nelitum lapuson klemkle. Pini nelitum ke yang pen labangso kachesongji pu labangso angdeng ana kachesik atum aphan mate isi khei asong japo, song japi atum aphan seta alangli ingcham pu kipu abangke lake. Nelitum lapen kaprek Karbi Anglong, Karbi Anglong arat mate Karbi akhei aphan kopai kelang lo kaprek avelo pusi nelitum nangchokra. Si labangso aphuthak abangke nelitum alangliphan jasemet kapinrem pon abangke sudah. Labangke mo non phir lapuson abangke alangli klemkledet nangji. Jongsi kenangsot pulo tangte pini Dorsing Ronghang kechokche kelele konatsi alangli keklem kechokche ma pu abangke lake apor nanglelo pulo tangte tame jongdak nangkokji labangke. Seta pini nelitum lapuson klemkle. Pini nelitum ke KSA analyze, mate KSA, KSYC pen kaprek kaprek song aphan chingrumpet ta labangso kachesong ke lake, nelitum akhei aphan aman kachepi pensi nelitum kachesong, lasi Karbi aphan si nelitum abangke kapethe binong. Lason pulo tangte pini Dorsing Ronghang ke alangli ke Karbi pu kalidet mate alangli. Pini Karbi akhei apharman alangli ka-represent kali mate assembly along, Assam Legislative Assembly along alangliphan Karbi arat kachotong kali, Karbi akhei apharman kali. Alangli haladak si boyfriend un various nangji ke. Pini Hemprek apharman punon, PGR VGR apharman punon, haladak alangtum alamthe abang paklang nangji ke, pi apot alangli paklang un-e la, ilitum kachesong aphan nangpenrem chot ke. Lasi nelitum kipu kangtung abangke lahelo, nangli jongjong la political advantage aphan, political interest aphan lo abangke nangli Karbi aman chejor-ikri. Neli pu kangtung abang lahelo. Karbi aman jor-ikri. Kopi apot ma pulo tangte pini ilitum ove kimi riso ejang atum abangke lake, kevangjilang ove suri ove pharo atum a-future, mate kevangjilang arni abang nangtum checharla. Kachechar abang kopilo pulo tangte itum Karbi Anglong along emena Karbi akhei, jasemet la khei barim indigenous pu atum an abangke pen a-future abang dak ilitum ke isi danger zone do. Kaphere meme angdeng si do. Labangso angdeng pen, kaphere meme angdeng pen kapajok nangji pu along abangke ilitum ke lake pranmoi le pedam nang pen ilitum arjap thi pu labangke. Halaso abangke alangli nangkokre do nangji. Kopi apot alangli ilitum against ningje rong ke. Alangli inut MLA set kepan kamatha kangdai abangke nelitum ke theklongle pinlang si pu itu. Lasi labangke ilitum ke alangliphan pinrem pemelo. Jongsi kevangjilang arni sitame alangli lapuson ora dur pensi khei aphan arjapjilang pulo tangte lake Karbi Anglong arat alangliphan bisar jokji labang. Alangli lapuson low mentality a-leadership abang Karbi Anglong along kenangsot ave, nelitum abang kejongdak kangtung abang lahelo. Kamatha jongsi kaparsik thekthe pulo tangte alangli political interest join pen abangke kalili kalanglang alam karbok thabra abangke ilitum ke chedon na chedonde lapen mentality ta project hila abangke. Lasi pini nangtum aphan nangchopha along abangke lahelo, nelitum abangke alangli son son leadership abangke ilitum Karbi Anglong abangke tereng nangji labang Karbi Anglong arat sitame alangliphan abangke ingsai reng nangji. Lapen ilitum akemang abangke lake chunchetik, ilitum abangke kachesong abangke lake pardun ronpo, badu arnam menang sotkut, pusitame ilitum la akemang chunchetik abang, mate ilitum la khei aphan pejok vanvetik abangke ilitum ove kimi riso ejang, mate lo kethek riso ejang atum aphan abangke lake angho keroi cheji abangke lake Team Karbi Anglong atum chomatha nangji labangke. Lasi lahelo neli ahin pen non amat lamthe nangpaklang non atum. PGR, VGR alam ke ningkan isi non keplenglo. Lapen laso PGR alam kapeprung ta council kachari abangphu atum pensi kapeprung. Lapen ke la non angthun angthun sit-in demonstration kedo ke Karbi Student Association, KSYC pen laso allies a-group atumsi keklembom. Lapen laso along ke nelitum ta dodun. Neli methang mata do. Lasi normal neli chechini, neli ok, neli pran mesen lang. Neli nihu ta chirire lang. Lapen ke pangcham pahon lang puta neli non ma chetheklongle lang neli. Lasi inut MLA abangphu pen, public representative abangphu angho pen la ingcham anihu kachiri pu laso alamthe nangkeklang ke lake chelongle, lapen ke labang ke very much condemnable. Lasi lason alamthe abang ke alanglitum ningjeje dan. Eson alam abang ke lasonlo. Tumi pen kecheng abang ke public interaction pusi. Public interaction pulote rat pensi kachingki kachethan. Rat pen kachingki kachethan pulote rat akesung si, kopipi akesung si rat atum kachetong nang ma. Halahui abangsi chethan nang pen halaso akesung pen kachepejokji abidi pine alamsi chethan nang. Halabangso along abang ke kopilo ma alanglitum ma chethan nangji abang ke khei lapen ke longri longpat, khei kerengver thekji, non ephrang eta khei kangthim apun kerengdunver thekji alamsi chethan nangji. Longri longpat kethirklong nangji alamsi chethan nangji. Lapen ke longle phelang kacheraikom thekji abidi pine si chethan nangji. Labangso anpar sitame non o kimi atum choklem chodam avarsai, kopipi avarsai si non la council pen non kacharibom atum pen kevanpi ma ke kapelongji ma kevanji ma halahui si chethan nangji. Kacharli kachesiki amo sitame bang apun, ilitum la non kethurmi o kimi khei amo non phi atum kosonsi bang apun kacharli kachesiki laso kelongji ma halahei alamsi chethan nangji. Lasi laso public interaction ke tumi ateng pulote latum alanglitum discontinue detsi keme. Public interaction jongsi la tumi atengsi keklemji pulote labang ke tangka kejoi kevar atengsi mandet. Opposition aphan kasorsa lok pu public interaction ke laso abang ke klemkledetsi keme. Council pen pini kacharibom, BJP budek le kaprek kaprek a-party atum le chari sitame. Charilo pulote hadak kechokche kelele kelangdun ke, kethekdun long lapen hadak lamthe chepaklangdun abang ke lake kado-an abangphutin ta right do, neli ta lamthe chepaklangdun. Lasi neli ta neli right do. Ta laso lamthe chepaklangdun pen ke kopilo ma, lake kapangcham kali, lake nihu chiri kali. Lasi laso alam abang ke alangli sonson inut MLA angho pen labangso alam ke nangkeklang abang ke labang. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari linja abangphu, CEM akehai amat sitame alanglitum lahai arleng kethe atum aphan adeng turu pachirinji abang aphan ke pu nangji pusi neli ke pini labangso press meet pen alanglitum aphan chuning. Lasi eson alam abang ke lapuson. Pini power do, power ke lake abangphutin arideng le kaike le kedover.